Prezidente Repúblika José Ramos Horta entrega prémiu ba manán-na'in sira iha kompetisaun diskursu públiku. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta ne'e, hato'o parabéns ba Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ho ekipa Prezidénsia Repúblika ne'ebé bele realiza eventu diskursu públiku. Prezidente mós hato'o agradese ba Ministériu Ensinu Superiór ne'ebé kolabora maka'as ho Prezidénsia Repúblika, inklui ministériu seluk ne'ebé hamutuk halo atividade ne'e. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hato'o apresiasaun no agradese ba Prezidente Repúblika, Xefe Kaza Sivíl, adjunta no ekipa ne'ebé durante ne'e fó apoiu másimu ba atividade hirak-ne'e. Apresia mós ba joven sira no estudante ne'ebé mak partisipa kompetisaun diskursu públiku ne'e. Nune'e mós Diretora Jerál Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Maria Filomena Lay dehan, diskursu públiku hala'o iha loron 25 to'o loron 26 fulan Novembru, no partisipa husi estudante na'in 27 husi Institutu Ensinu Superiór. Emerenciana Pinto, STL News.